Wel, gai croesawu chi yn gynnes iawn i'r oedfa bore yma. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi gyda ni. Os byddwn ni ddigon clefer, byddwn ni'n dweud backwards, ond fi'n methu yn ôl trefn emyr gyda'i rybydd bob blwyddyn, bod ni'n cofio bod ni'n troi y clociau. So da iawn chi am gofio, ond mae'n hyfryd cael chi yma. Mae'n hyfryd i ni allu croesawu Rhodri Glyn o Eglwys Capel y Ffynnon y Mangor. Ni'n edrych ymlaen i glywed beth mae Duw wedi gosod ar ei galw ni. Mae'n hyfryd cael ti gyda ni, Rhodri, a hefyd Gwenno a'r merched. Hyfryd cael chi gyda ni. Gweddio byddwch chi yn teimlo'n gartrefol gymwynhau bod yma. Mae yna ymwelwyr eraill yma. Gai just dweud, mae'n hyfryd cael chi gyda ni. Ni'n edrych ymlaen ar y diwedd i allu sgwrsio gyda chi. A mae'n hyfryd cael rhai o blant yr eglwys nôl o'r coleg hefyd. So, hyfryd cael chi yma. Ar ôl yr oedfa, gai annog chi i aros yma. Bydd yna baned ar y diwedd, a gai annog chi i aros fe fod ni'n gallu sgwrsio fo'n gilydd. Ond bydd dim ysgo sul heddiw gan bod y gwyliau wedi cychwyn. Mae Emyr yn pregethu bore yma draw yn yr eglwys Sienieg, draw yn Canton, lle ni'n cofio amdano fe. Mae Rhodri yn pregethu bore yma'n Resolfen, a mae Meirion yn pregethu yn Llambed trwy'r dydd. Felly ni'n cofio amdanyn nhw hefyd. O ran trefn yr wythnos, wel, fel mae sawl un ohono ni'n gwybod, mae gwyliau wedi cychwyn. A fori bydd gwyliau capel, byddwn ni'n mynd draw. Lle bynnag ni'n mynd, fi'n mynd cofio enw lle nawr. Ond byddwn ni'n mynd yna ac mae'r trefniadau wedi cael ei roi. Os oes rhyw gwestiwn, dewch i weld ni ar ddiwedd yr oedfa, jyst i ni'n siŵr fod pawb yn gwybod beth sy'n digwydd. Ond wedyn, o ran yr wythnos, bydd dim cwrgweddi nos Fawrth gan bod y gwyliau capel, ond mi fydd yna oedfa bore dydd Gwener y Groglith yma am 10. Ac yna ar y sil y Pasg, mi fydd oedfa'n arferol am 10 ac am 5. Mae'n gyfle i ni ddiolch gan bod gwyliau does dim gweithgareddau. Pawb sydd wedi cyfrannu, beth bynnag yw eich cyfraniad, chi ni yn gwerthfawrogi hynny i'r amrywiaeth o weithgareddau. Mae'r clybiau, dim clybiau nawr, ni'n diolch i chi am rhai sydd wedi cynorthwyo yng ngwaith y clybiau. Ni yn gwerthfawrogi ac yn ei gweddio bydd Duw yn bendithio'r gwaith yna a pob ymdrech arall. Felly diolch yn fawr i chi am hynny. Na'r coeddiadau, gewch ni weddio ac gofyn i Dduw fod yn bresennol yn yr oedfa. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, ni yn gofyn awr y bydde di yn trigarhau wrthon ni, y bydde di'n delio a ni nid yn ôl ein heiddiant, ond yn ôl dy drigaredd di. Diolch fod ti yn Dduw trigarog, dy fod ti yn Dduw sydd yn hoffi maddau, dy fod ti yn Dduw sydd wrth y fodd pan bod Crist yn cael ei ddyrchafu. Dyna'n dymuniad ni bore yma, yw bydd Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu yn ein plith ni. Wrth ni ganu, byddwn ni'n canu'n ystyrlon yn meddwl am y geiriau ni'n ei canu. Byddwn ni'n canu a'n cegau, ond byddwn ni'n canu o'r galon hefyd. Pan bydd y gair yn cael ei ddarllen, helpa ni ganolbwyntio. Pan bydd y gair yn cael ei esbonio, arglwydd, helpa ni i ganolbwyntio, ond yn fwy na hynny, anfon yr ysbryd glân, fel bydd y geiriau byddwn ni'n ei glywed yn eiriau byw. Bydd yn cael effaith ar ein meddwl ac ar ein calonau ac ar ein emosiwn ni. Arglwydd, dere, un plith ni os gweli di fod yn dda. Ni'n gweddio am y brodyr eraill sydd i ffwrdd yn pregethu arglwydd defnyddio nhw hefyd fyna i fod yn fendith i dy bobl ac i ddyrchafu enw ein gwaredwr. Clew ni nawr o arglwydd, ymwela ni os gweli di fod yn dda, fod ni'n gofyn y pob peth yn heiddiant ac gogoniant Iesu Grist. Amen. Diolch Midian, bod dda fawr. Mae'n hyfryd cael bod yma hefo chi. Ac dwi'n dod efo cofion brodyr a chwiorydd y Mangor. Da ni yn mynd i fod yn addoli'r arglwydd efo'n gilydd. Ac yn enwedig heddiw yn meddwl ar y dechrau am Iesu yn dod mewn i Jerusalem ar Sul y Palmwydd. Ac yn sgil hynny, dwi am ddechrau trwy ddarllen rhai adnodau i ddechrau o Salm
118, ac yna adnod o Zecharia 9. Ac wrth i chi glywed, dwi'n gobeithio y gnewch chi sylweddoli pam dwi'n darllen yr adnodau yma. Psalm 118 i ddechrau, adnod 25 a 26. Yr ydym yn erfyn arglwydd, achub ni. Yr ydym yn erfyn arglwydd rholwyddiant. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendithiwn chwi o dir arglwydd. Ac yna yr adnodau o Zecharia 9, neu'r adnod o Zecharia 9:9. Llawen hân fawr ferch Sion, bloeddian uchel ferch Jerusalem, wele dy frenin yn dod atat, a buddigoliaeth a gwaredigaeth, yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn, ar ebol llwdyn asen. Felly, gyda'r geiriau yna yn co, da ni'n mynd i feddwl am arwyddocad Iesu yn dod mewn i Jerusalem ar gychwyn yr oedfa, ac yna da ni'n mynd i droi yn golygon at ardd Gethsemane hefo'n gilydd. Ond cyn hynny, dwch i ni ganu mawl, wrth i ni ganu, dwi'n mynd cofio, dwi'n gobeithio, ma ni, canu moliant i'r arglwydd Iesu, freni nef a ddolwn freni nef, boed gogoniant a'n rhydedd mawl iddo ef. Freni nef, llifau awdurdod ef, o'i orsedd fri fe'i rhoi'r i ni, mawl fo'n llef. Dwch i ni godi i ganu efo'n gilydd.
Rwan ta blant, da chi eisiau dod i blaen? Neu da chi eisiau aros lle da chi? Gewch chi aros lle da chi, os da chi eisiau. Allwch chi wneud be dwi am i chi wneud o lle da chi. Wan, da ni bore yma yn mynd i feddwl am, oherwydd y Sul ydy, Sul cyn y Pasg, da ni'n meddwl am y digwyddiad yna pan mae Iesu Grist yn mynd mewn i Jerusalem a mae'r tyrfaoedd i gyd yn dathlu ac yn canu mawl ac yn rhoi coed palmwydd o'i flaen o. Ond, wrth i ni feddwl am hynny, a da ni'n cofio bod hynny 2000 o flynyddoedd yn ôl chydig bach yn fwy na hynny, ond dwi eisiau i ni feddwl pa mor dda yda ni am fesur amser efo'n gilydd bore yma, iawn? A'r ffordd da ni'n mynd i wneud hynny ydy fel hyn. Dwi yn mynd i amseru cyfnod o amser, a dwi eisiau i chi, a dwi ddim yn cyfyngu hyn i blant yn unig, geith oedolion wneud o hefyd, dwi eisiau i chi gyfri yn dawel bach yn eich pen, a pan mae'r amser wedi dod i ben, gewch chi sefyll. Iawn? Ac wrth i ni wneud hynny, gawn ni weld pwy ydy'r gorau am fesur amser am gyfri. Iawn? Di hynny'n ddigon syml? Reit. Y cwestiwn ydy faint o amser dwi'n mynd i roed i chi. Beth am i ni ddeud 40 eiliad? Wan, dwi'n eisiau dim twyllo, os yna gloc yn rhywle yma? Mae yna gloc ymlaen ni. Dwi'n eisiau neb yn sbio ar ei ffôns, iawn? Felly, 40 eiliad. A wedyn, pan da chi'n meddwl bod 40 eiliad drosodd, sefyll, a wedyn na i ddeitha chi pwy ydy'r agosa at 40 eiliad. Ydych chi'n barod? Iawn. Amser yn cychwyn ar ôl 3. 1, 2, 3. Mae yna lot mwy na 40 eiliad wedi mynd. Da chi eisiau gwybod pwy dwi'n meddwl nath sefyll fyny ar yr amser cywir? Catrin, dwi'n meddwl. Llongyfarchiadau mawr ar dderchog. Felly, dwi'n impressed iawn. Felly, da chi wedi dangos bod chi'n gallu mesur amser o ran eiliadau. Be am i ni wneud chydig bach o fathemateg hefyd, ta? Digwydd bod, mae yna flwyddyn ers i mi fod yma ddwytha yn pregethu efo chi. Felly, blant, sawl diwrnod sy'n yna mewn blwyddyn? Ia? 365, ia? Da iawn chdi. Wel, mae hwnna yn flwyddyn. Tybod faint o fwlch oedd yna rhwng, nes i ddarllen adnod allan o Zecharia 9, a pan nath Iesu Grist ddod mewn i Jerusalem. Achos pan nath Iesu Grist ddod mewn i Jerusalem, nath o wneud yr union beth oedd Zecharia 9:9 yn ei wneud. Y brenin yn dod mewn i'r ddinas ar gefn asyn, ac felly mi oedd Duw wedi deud rhai blynyddoedd ynghynt bod o'n mynd i ddigwydd, a mae Iesu yn ei wneud o. Chi'n gwybod faint o fwlch oedd na, tia? 500 mlynedd o fwlch rhwng y broffwydoliaeth yn llyfr Zecharia a Iesu'n dod mewn i Jerusalem. Rwan ta, sawl diwrnod sydd mewn 500 o flynyddoedd? Dwi'n yn gwybod. Ond mae'n ffôn i'n gwybod. Reit, felly fe nath ni ddeud 365, lliosi fo 500, 1082, 182 o filoedd, 500 o ddyddiau. Felly meddyliwch, llwythi a llwythi o amser rhwng y broffwydoliaeth a ddewid Duw o be oedd yn mynd i ddigwydd yn Zecharia a Iesu yn dod mewn i Jerusalem.
Wan, mae cyfri, yn amlwg, mae cyfri'r amser yna'n anodd i ni. Da chi'n meddwl bod bwlch amser fel yn anodd i ddiw wneud i waith? Na. Be mae'r Beibl yn ei ddeud ydy, achos bod Dyw yn bodoli erioed, bod Dyw yn dragwyddol, dydy bwlch amser ddim yn rhwystyr iddo fo wneud i waith. A deud y gwir, mae'r ffaith bod o yn deud rhywbeth mewn un cyfnod ac yn ei wneud o gannoedd o flynyddoedd wedyn, yn ein helpu ni i weld bod Dyw wastad yn cadw at iair, a bod i fwriadau fo, i addewidion o, yn mynd i gael i cyflawni yn amser Dyw. Ac wrth i ni feddwl am Iesu Grist, yn enwedig dros yr wythnos nesaf, wrth i ni feddwl am Iesu Grist yn mynd i'r groes ac yn atgyfodi, be da ni'n sylwi ydy Dyw ar waith mewn amser. Ac bod ni yn byw 2000 o flynyddoedd wedyn, da ni'n credu bod Dyw dal ar waith, ac os da ni'n credu'n Iesu Grist bod o'n fyw a bod o'n achub ni heddiw. Felly, da ni'n mynd i fod yn meddwl yn ystod gweddill y gwasanaeth am be mae Dyw wedi ddeud sydd rhaid digwydd a sut mae Iesu wedi gwneud i waith. Diolch i chi am fy helpu fi bore yma, a nawn ni feddwl am sut mae Dyw yn gweithio trwy hanes wrth i ni wrando ar yn darlleniad y nes ymlaen, ond cyn hynny, dwch i ni weddio hefo'n gilydd. O arglwydd ein Dyw, da ni yn diolch i ti, yn bod ni yn byw mewn amser, a bod blwyddyn neu blynyddoedd yn gallu teimlo'n hir i ni, da ni'n diolch dy fod ti yn ddiw sydd y tu hwnt i amser oherwydd dy fod ti yn bodoli cyn creu y byd. A da ni'n diolch dy fod ti yn cadw at dair, bod dy addewidion di wedi cael eu cyflawni yn Iesu Grist sydd i roed gobaith i ni. Bod ni'n gallu bod yn ddryslyd, bod ni'n teimlo bod pethau yn gallu cymryd llawer o amser i ddod i'r hyn yr ydyn ni'n ei ddymuno, da ni'n gallu ymddiried yn dyfwriadau da di. Oherwydd bod Iesu wedi cyflawni y gwaith aroddwyd iddo fo. Bod o wedi mynd i'r groes am yn pechoda ni wedi codi'n fyw o'r bedd. A da ni'n gweddio wrth i ni fyfyrio ar hynny drost wythnos y Pasg, y byddi di yn cyfoethogi yn ffydd, yn cariad, yn diolch ni, dy fod ti wedi gwneud y gwaith priodol arglwydd Iesu mwyn i ni gael perthynas a Dyw. Parhau'n arwain ni trwy dysbryd glân weddill y gwasanaeth, wrth i ni ofyn hyn i gyd trwy heiddiant yn gwaredwr Iesu Grist. Amen. Dwch ni ganu yr emyn nesa, emyn Williams Pantycelyn, 109 yn yr hen lyfr emynna. Fy meiau trymion luoedd maith a weiddodd tu arnen. A dyna pam roedd rhaid i'm Dyw ddioddef ar y pren. Hwy athfradychodd anwyl oen, hwy oedd y goron ddrain. Hwy oedd y fflangell greulon gref, hwy oedd yr hoelion main. A'r penillion sy'n dilyn.
Wel, da ni wedi meddwl am Sul y Palmwydd, Iesu'n dod mewn i Jerusalem. Ac yna dwi am i chi symud efo fi chydig ddyddiau yn yr wythnos fawr, tan i ni gyrraedd gardd Gethsemane. Ac felly dwi am ddarllen o Efengil Mathew, pennod 26, a'r adran lle mae'r arglwydd Iesu yn cael ei ddal gan y milwyr. Felly byddai'n darllen Mathew 26, adnodau 47 i 56. Dwch ni wrando ar air Duw hefo'n gilydd. Yna, tra oedd yn dal i siarad, dyma Judas, un o'r 12, yn dod â chydag ef dyrfa fawr yn dwy'n cleddyfau a ffastynau, wedi ei hanfon gan y prif offeiriaid a heniriaid y bobl. Rhoddodd ei fradychwr arwydd iddynt gan ddweud, yr un ag isanaf yw'r dyn, daliwch ef. Ac yn union aeth at Iesu a dweud, henffych well rabi, a chusanodd ef. Dywedodd Iesu wrtho, gyfaill, gwna'r hyn yr wyt yma i'w wneud. Yna deithant a rhoi dwylo ar Iesu a'i ddal. A dyma un o'r rhai oedd gyda Iesu yn estyn ei law ac yn tynnu ei gleddyf a tharo gwas yr archoffeiriad a thorri ei glust i ffwrdd. Yna dywedodd Iesu wrtho, rhod y gleddyf yn ôl yn ei le, oherwydd bydd pawb sy'n cymryd y gleddyf yn marw trwy'r gleddyf. A wyt yn tybio na allwn ddeisif ar fy nhad ac na roddai i mi yn awr fwy na 12 lleng o angylion? Ond sut felly y cyflawnid yr ysgrythurau, sy'n dweud mai fel hyn y mae'n rhaid iddi ddigwydd? Ar pryd hwnnw, dywedodd Iesu wrth y dyrfa, ai fel at leidr, a chleddyfau a ffastynau y deithoch allan i'm dalu? Yr oeddwn yn eistedd beunydd yn y deml yn dysgu, ac ni ddaliasoch fi. Ond digwyddodd hyn oll fel y cyflawnid yr hyn a sgrifennodd y proffwydi. Yna gadawodd y disgyblion ef bob un a ffoi. Amen. Dwch ni weddio fo'n gilydd. O ddiwy'n tad, wrth i ni droi yn golygon at ardd Gethsemane, y croesoeliad ar Golgotha, da ni yn gweddio y byddi di trw'r ysbryd yn amlygu i ni fawredd aberth Iesu Grist. A'r cyfan mae hynny'n ei olygu i ni yn ein hangen, i ni yn ein heiogrwydd, i ni sydd yn byw mewn byd syrthiedig yn delio â chanlyniadau pechod o ddydd i ddydd. Da ni'n gofyn y byddi di ysbryd sanctaidd yn gweithio'n ddrymus ar yn calonau, ar yn meddyliau ni. Fel y bydd yr hanes yma, y gallo fod yn gyfarwydd iawn, yn hanes sydd yn cyffwrdd â ni. Wrth i ti bwyso arna ni, mae nid ar chwarae bach yr aeth Crist i'r groes. Ac nid hanes i'w ailadrodd ac i symud ymlaen oddi wrtho fo ydi o, ond gwirionedd bendigedig dy gynllun a chybol di ar waith. A dyna pam arglwydd yr ydyn ni am blygu ger dy fron di a chlodfori enw Iesu, sydd yn frenu nef, sydd wedi dod yn gnawd mwyn yn hachub ni, mwyn bod yn waredwr. A da ni yn arglwydd yn cyffesu bod yn pechoda ni, hefo ni trwy'r amser, bod yn pechoda ni yn aml yn guddiedig i'n golwg ni, ond da ni yn diolch am yr iawn ar Galfaria. Am y pris a dalwyd drosom ni pan oeddem ni yn ddiymadferth. A da ni yn
diolch i ti mai oherwydd dy gariad tragwyddol di yr aeth Crist i'r groes. Nid oherwydd unrhyw beth o'n heiddo ni, ond oherwydd y cariad hwnnw oedd yn bodoli rhwng o ti y tad mab a'r ysbryd glân cyn creu y byd. A da ni'n rhyfeddu bod dair di yn dysgu yn bod ni trwy ffydd yng Nghrist mewn ffordd ddirgel yn cael yn derbyn i mewn i'r cariad hwnnw rhwng y tad mab a'r ysbryd glân a'i brofi fo. Ac y cawn ni trwy ffydd yng Nghrist dderbyn maddeuant, bywyd tragwyddol, yr heddwch yna, nad ydi o'i gael mewn unrhyw ffordd arall. Da ni arglwydd am drysori Crist i ddechrau, fel yn gwaredwr ni. A da ni am fod yn ddiolchgar ac yn fwy ymwybodol o'r hyn rwy ti wedi roi i ni yng Nghrist. Nid i faddau ni yn bod ni'n llwyddo mor aml i roed yn bryd ar bethau digon dinod mewn cymhariaeth. Bod yn meddyliau ni, bod yn ymdrechion a'n hegni ni'n gallu mynd ar bethau eraill. Da ni'n gofyn yr wythnos yma yn enwedig gyda nifer yn mynd i ffwrdd ar wyliau'r capel y bydd dysbryd di yn arwain, yn eneinio, yn ysgogi moliant a llawenydd a syched i dynabod di yn well. A bod hynny wedyn yn arwain at hyder o'r newydd. Hyder i ni fyw dy glod di, hyder i ni fod yn dystiolaeth i ti yn bywyda bob dydd. Hefo ffrindiau, teulu, hefo cydweithwyr. Arglwydd, da ni yn wan. Da ni yn teimlo yn aml yn ansicr. Dyna pam yr ydyn ni yn dod ata ti yn cydnabod, yn pechod ac yn gofyn arglwydd trigarha wrthyn ni. Ond da ni hefyd arglwydd yn gweddio am yn byd ni. Wrth edrych ar y newyddion, mae yn gallu bod yn frawychus, meddwl beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Rhoi ni y tangnefedd o dadnabod di arglwydd Iesu. Rhoi ni yr hyder i bwyso ar darglwyddiaeth di. Ar y ffaith, bod pethau'n ymddangos fel i bod nhw'n simson ac yn sigledig ac yn ansicr rwan, rhoi ni y gobaith sicr bydd yna ddydd pan fydd yr ansicrwydd yna i gyd wedi cilio. Mi fydd yna nef newydd a deiar newydd lle mae cyfiawnder yn cartrefu, lle mae'r holl effeithiau dinistriol pechod a'r gwymp yn hen bethau. Felly adnewydda ni yn y gobaith yna yn Iesu Grist, bod gynnon ni etifeddiaeth ddiogel yn y nef oherwydd be mae Danwyl Fab wedi wneud. Clyw yn gweddi ni felly. Arglwydd, gnad y waith yn bywyda ni, fel unigolion, bendithia ni fel deglwys di yma yng Nghaerdydd, fel ar draws Cymru ac ym mhob cornel o'r byd. A boed i enw Iesu ac i ogoniant Iesu Grist ddod yn amlycach trwy'r byd. Da ni'n gofyn hyn i gyd. Nid oherwydd bod na unrhyw heiddiant yn o'n i'n hunain, ond oherwydd bod ni'n gwneud hyn yn enw a thrwy heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Fodwch i ni ganu unwaith yn rhagor, canu emyn sydd yn rhyfeddu at yr hyn wnaeth y Meseia ar y groes, ac yn benodol y gair hwnnw gorffennwyd ddywedwyd gan Iesu. Gorffennwyd y Meseia oes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud. Gorffennwyd talwyd dyled, lawn, brynhawn trwy aberth Calfari. Gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen, bydd arw Iesu drosom ni.
ychydig drost fis, mi fydd pobl Cymru yn cael pleidleisio mewn etholiad ar gyfer y Senedd yn y bai. Ac os nad ydych chi wedi derbyn pethau eto, dwi'n siŵr y byddwch chi yn cael llwythi o hysbysebion a pamffledi yn ceisio'ch perswadio chi pam y dylech chi bleidleisio dros y blaid yma yn hytrach na'r blaid arall. Ac os fyddwch chi'n edrych ar y teledu ac yn gweld dadleuon rhwng gwahanol wleidyddion, eto mi fyddwch chi'n clywed y bobl yma yn rhoi rhesymau pam yma cynlluniau plaid nhw yn well na yr hyn sydd wedi bod, a'r blaid sydd wedi bod yn llywodraethu yn esbonio pam bod pethau fel ag y maen nhw. Ac yn aml, mi glywon ni bobl yn deud, yn rhesymu, dyna pam bod angen ysgolion yn y fan yma. Dyna pam mae rhestra aros fel ag y maen nhw. Da ni fel pobl yn rhoi llawer o werth ar y rhesymau drost pam bod hyn yn digwydd, pam bod yr cynllun arall yn mynd i fod yn rhagori. A mae hynny'n union rhan un fath i ni fel Cristnogion, dydy. Pan ydyn ni yn wynebu amgylchiadau arbennig, mi ydyn ni eisiau gwybod y rhesymau dros wneud yr hyn neu'r llall. Ac yn y Beibl, mi ydyn ni'n gweld fod Duw yn aml yn esbonio y rhesymau pam i'w bobl. Efallai nad ydy o'n rhoi i ni bob peth y bydden ni'n dymuno iddo fo i ddeud, ond mae o'n rhoi digon i ni i allu ymddiried ynddo fo, yn dad, mab ac ysbryd glân, ac mae o'n ddigon i ni allu myfyrio ar pam mae yr hyn y mae'r arglwydd wedi ei ddweud fyddai'n digwydd yn digwydd. A dyna da ni am dreulio peth amser yn meddwl amdano fo y bore yma. Yn benodol, dwi eisiau tynnu'ch sylw chi at adnod 54, geiriau Iesu Grist. Yn adnod 54 o'r darlleniad o Mathew 26, lle mae Iesu'n deud, ond sut felly y cyflawnid yr ysgrythurau sy'n dweud mai, fel hyn y mae'n rhaid iddi ddigwydd. Ac felly, yn ystod yr amser hefo'n gilydd, da ni'n mynd i ystyried pam bod rhaid i yr hyn ddigwyddodd i Iesu ddigwydd. Angweddi fi ydy, wrth i ni fyfyrio ar y pethau yma, y bydd o yn helpu ni i ddiolch i'r arglwydd am yr hyn ddigwyddodd i Iesu. Ac yn wir, bod o yn cynyddu yn diolchgarwch a'n ffydd ni yn y Crist yma sydd yn fyw, yn achub ac yn cynnal i bobl. Dewch i ni ddechrau felly yn ystyried, mae'n rhaid i hyn ddigwydd mwyn i gynllun a chybol Duw gael ei wireddu. Mae'r darlleniad yn mynd â ni i ardd Gethsemane. A mae Crist wedi bod yn gweddio, mewn yn gweddio, yn ystyried yr hyn oedd o'i flaen o, y groes, y dioddef, y gwatswar ffiaidd i fab y dyn. Ond mae'r Beibl yn egluro wrthon ni, mae dyma drefn Duw, dyma gynllun Duw, bod yn rhaid i hyn ddigwydd mwyn i'r cynllun tragwyddol hwn gael ei gyflawni. Dwi'n i'm amdano chi, ond mi fydda i yn ei weld o'n brofiad rhyfedd iawn pan ydych chi'n edrych ar hen lyniau o lefydd cyfarwydd. Mae yna grŵp Facebook sydd yn dangos hen lyniau o Fangor. A dwi'n trwyddo, mae'n siŵr, gormod amser yn edrych ar yr hen lyniau yma ac yn gweld rhannau o'r ddinas y Mangor, a ydych chi'n meddwl, diolch yn edrych dim byd tebyg i hynny. A gweld yr hen ysbyty lle ges i'n ngeni ysbyty Dewi Sant, a sylweddoli dim yna dim mwy matalandio erbyn hyn. Ac i bawb ohono ni, be bynnag ydy'n hoed ni,
Mae o'n anodd iawn dychmygu y byd cyn i ni fodoli. Ond mae'r Beibl yn gyson yn deud, oherwydd bod Duw yn dragwyddol, mae yna bethau wedi digwydd, mae yna wirioneddau sydd mewn lle cyn, nid yn unig i ni fodoli, ond cyn i unrhyw beth fodoli. Meddyliwch am be mae Paul yn ddeud am gynllun tragwyddol Duw cyn llunio'r byd yn Effesiaid 1. Ac wrth gwrs mae'r gwirionedd yna yn Effesiaid 1 yn cael ei gyfleu yn enwog iawn yn Gymraeg yn yr emyn, Pedr Fardd, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer na ser uwchben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig euog ddyn. A da ni'n gweld yr elfennau yna trwy'r Beibl, da ni'n gweld y darluniau yn yr Hen Testament, yr proffwydoliaethau fel yr un fuon ni'n drafod yn y stori plant, Zecharia, yn rhagweld dydd pan fydda brenin yn dod mewn i Jerusalem, ond brenin gostyngedig, yn cael ei amlygu gan yr asyn. Neu be am y proffwydoliaethau hynny am y gwas yn Eseia? Chi'n meddwl am Eseia 53:7 fel esiampl, fe'i gorthrymwyd a'i ddarostwng, ond nid agorau ei enau, arweinwyd ef fel oen i'r lladdfa, ac fel y bydd dafad yn ddistaw yn llawr cneifiwr, felly nid agorau yntau ei enau. A da chi'n meddwl am Grist o flaen yr awdurdodau, hefo Pilates. A be maen nhw'n dweud? Pam ti'n mynd atab? Pam ti'n mynd deud dim byd? Pam bod rhaid i hyn ddigwydd? Cynllun tragwyddol Duw ydi o. A mae Crist yn ymwybodol o hynny, a mae Crist am i'w ddisgyblion o ddeall hynny. Oherwydd yn yr hanes glywson ni, mae'r disgyblion yn ymateb mewn ffordd yr ydyn ni'n ei ddeall yn iawn. Ynddydi? Mae'r milwyr yn dod i ddal Iesu, ac maen nhw'n naturiol yn amddiffynol o'r Meseia o'i gwaredwr nhw. Ac felly maen nhw yn mynd i warchod trwy gymryd y cleddyf. Ond sylwch sut mae Crist yn eu cywiro nhw. Peidiwch â gwneud hynny. Nid dyna'r ffordd gywir. Ac i'r un o'r disgyblion adorodd glust gwas i ffwrdd, mae o'n deud yn adnod 53, a wyt yn tybio na allwn ddeisif ar fy nhad ac na roddau i mi nawr fwy na 12 lleng o angylion. Cynllun y tad ydy hwn. Mi allaf o fod wedi'n warchod o petai o yn dymuno, ond petai o wedi gwneud hynny, fydda'r cynllun tragwyddol hwnnw ddim wedi cael ei wireddu. Meddyliwch y fath gysur ydy hynny i chi a fi yng nghanol dryswch yn bywydau ni. Yn y cyfnodau hynny, lle da'n wynebu sefyllfaoedd a da'n ni'n meddwl, beth sy'n digwydd yma? Os na gynllun ar waith? Os ydym ni wedi trystio yn Iesu Grist, yna mae'r cynllun tragwyddol hwnnw yn golygu bod o'n ymwneud â ni. Mi ydym ni wedi cael yn galw i mewn i'r cynllun, ac mi ydym ni wedi cael yn galw i mewn i'r teulu hwnnw, i'r eglwys, fydd hefo Crist, fydd hefo'r arglwydd am byth. Mae geiriau Iesu Grist yn cadarnhau i ni y bydd y cynllun hwnnw yn cael ei wireddu, ac mae Crist yn mynd i'r groes yn ganolbwynt iddo fo. Felly, mae rhaid i hyn ddigwydd mwyn i gynllun tragwyddol Duw gael ei gyflawni i ddechrau. Yn ail, mae'n rhaid i hyn ddigwydd i Iesu wynebu cwpan llid yr arglwydd. Chydig bach yn gynharach na'n darlleniad ni, mi da ni'n clywed am Iesu yn yr ardd. A'r hyn mae o'n i weddio ydy, fy nhad, os yw'n bosib, boed i'r cwpan hwn fynd heibio i mi. Ond nid fel y myna fi, ond fel y myni di. Be di'r cwpan? Wel, mae'r cwpan dydy yn ddarlun o'r Hen Testament o farn Duw, o lyd Duw ar ddrygioni.
Ac felly be mae Iesu yn ei ddeud wrth ddefnyddio'r geiriau yna ydy bod o'n ymwybodol na fo oedd yn gorfod wynebu cosb Duw am bechod, y llid yna y mae'r cwpan yn ei gynrychioli. Ac yn y weddi yn Gethsemane, mae o'n reslo hefo, dwi'n gorfod wynebu yr erchylltra yna. Ac mae o'n ildio i ewyllus y tad yn dydy. Dyma pam ydw i wedi dod, dwi'n mynd i wneud hynny. Ac felly mae geiriau Crist yn pwysleisio i ni bod yn rhaid i hyn ddigwydd mwyn i Iesu dalu'r pris am bechod. Mwyn i Iesu, os liciwch chi, wynebu'r felltith yr ydyn ni gyd yn ei heiddi, ond mae o yn mynd i wynebu ar yn rhan ni sydd yn credu. Ac mae o'n ei wneud o yn fwriadol fel mab Duw, fel gwas dioddefus yr arglwydd wedi dod i'r byd mwyn wynebu y gosb honno wrth iddo fo farw am yn pechoda ni. Oes rhaid i hyn ddigwydd? Oes, medda Crist. Mwyn i gyflawnder gael i fodloni, oherwydd mae Duw yn gyfiawn. Mae Duw yn gorfod delio yn briodol a phechod. Ac yn ddifn yn pwy ydyn ni, mae yna elfen lle da ni'n deall hynny a da ni'n dymuno gweld hynny yn y byd, yn dydyn? Da ni gyd wedi clywed am sgandala, am gam ddefnyddio grym, am anghyfiawnder, a mae o'n gwneud pobl yn flin, yn grac. A da chi'n meddwl, pam? Pam mae poblogaeth yn ymateb fel yna? Achos da ni'n dymuno gweld cyfiawnder. Yn y gair, yn y Beibl, da ni'n gweld mae ateb cyfiawn Duw i bechod ydy marwolaeth a llid cyfiawn Duw yn ei erbyn o. A mae Crist yn yfed y cwpan i'r gwylod yma emyn yn ei ddeud wrth fynd i'r groes. Ac wrth iddo fo wneud hynny, mae o'n golygu bod pawb sy'n ymddiried yn y fo yn cael nid y felltith, ond yn cael y fendith sydd yn dod o berthyn i'r arglwydd Iesu. Chi'n gyfarwydd ar adnod, dwi'n siŵr, yn ailythu'r Paul at y Corinthiaid. Ni wybu Crist beth oedd pechu, ond gwnaeth diwedd yn un a phechod drosom ni, mwyn i ni ddod yn gyfiawnder Duw yn ef. Mae'n rhyfeddol bod Duw yn anfon i fab, bod y mab yn wynebu cwpan llid cyfiawnder Duw am bechod, a bod ni, sydd yn heiddi dim, yn euog, yn bechadurus ac i fod o ran cyfiawnder i wynebu y gosb honno, bod ni trwy ymddiried yng Nghrist yn cael yn gwneud yn gyfiawn trwy gyfiawnder Crist. Mae'n rhaid i hyn ddigwydd, medda Iesu. Yn ddiweddar, mae yna sôn wedi bod am arweinydd nesaf y BBC, y Director General. Mae newydd gael ei benodi, dyn o'r enw Matt Britton ydi o. Ac wrth edrach ar sut mae'r cyfryngau yn portreadu dyn yma a'r gwaith fydd rhaid iddo fo wneud, y consensws oedd bod hi bron a bod yn job amhosib. Achos da chi siŵr o'n ei camgymeriadau a mae yna rhywun yn mynd i gael ei upsetio gan y penderfyniadau da chi'n neud. Ond mi oedd yr erthigol nes i ddarllen yn dweud, ond mae'r dyn yma hefo lot o'r donia priodol i wneud y gwaith, ond mae gynno fo chydig bach o sgerbyda yn ei gwpwrdd a defnyddio ymadrodd Saesneg. Pam? Achos mae wedi bod yn gweithio i Google cyn hyn. Ac felly oedd yr erthigol yn egluro, a mae hynny'n achosi chydig bach o densiwn, achos fel yr un nath arwain Google, mi oedd na gwestiynau wedi codi ynglyn â diogelwch ar-lein, a sut oedd Google ddim yn gwneud yr hyn y dylia nhw i ddiogelu pobl fregus, a mi oedd yr erthigol yn mynd ymlaen i ddeud, mi oedd na gwestiynau ynglyn â faint o dreth oedd Google yn ei dalu tra oedd y dyn yma'n gweithio iddyn nhw. A mae rhywun yn meddwl,
Wel, os na rwy'n heb rhywbeth amheus yn ei gefndir o. A da ni'n gallu meddwl, os na rhywun glân, os na rhywun addas i wynebu llyd Duw, lle nad ydy o'n heiddi hynny? Mae'r Beibl yn dweud oes un. Un dyn sydd na, sydd hefyd yn dduw, sydd yn gwbl gyfiawn, sydd heb unrhyw bechod ohono fo'i hun i'w gosbi. A Crist ydy hwnnw. Ac oherwydd hynny, da ni'n gweld bod o yn yr unig un sy'n gallu cyflawni y rôl yma i fod yn iawn drosom ni. Ac yng ngardd Gethsemane, mae o'n rhoi ei hun i gyflawni y rôl unigryw honno ar yn rhan ni. Canlyniad hynny ydy i bawb sydd yn ymddiried yng Nghrist, pawb sydd wedi edifarhau a rhoi yn hunin iddo fo, does am angen i ni boeni bod na ddicter Duw yn dod i ddod i'n rhan ni. Mae'r Beibl yn deud yn awr felly, yn Rhufeiniaid 8, nid yw'r rhai sydd yng Nghrist Iesu dan gollfarn o unrhyw fath. Mae'r gollfarn wedi rhoi ar Iesu yn lle ni, ac mae Duw yn gyfiawn. Dydy o ddim yn cosbi ddwywaith pan nad dim ond un waith sydd angen i wneud. Ac felly, i ni sydd yn credu, ella bod ni'n teimlo fel bod na farn i ddod ar yn rhan ni, ella bod ni'n teimlo bod na gondemniad am bechod da ni wedi wneud, ond mae cynllun Duw, mae iawn Crist yn deud mae'r farn honno wedi mynd ar Grist unwaith am byth. Ella bod ni'n teimlo yn euog, teimlo fel bod Duw yn cosbi ni, ond ar y groes yr rhoddwyd y gosb honno. Ac felly pan mae yna bethau anodd yn dod i'n rhannu, ella na disgyblaeth Duw ydi o, ond nid y gosb ydi hi, achos bod Crist wedi talu'r pris yn lle ni. Mae'n rhaid i hyn ddigwydd i gynllun achubol Duw gael ei weithredu. Mae'n rhaid i hyn ddigwydd i Iesu wynebu cwpan llyd cyfiawn yr arglwydd. Yn drydydd, mae'n rhaid i hyn ddigwydd mwyn i farwolaeth gael ei goncro. Mae yna ddyfyniad eitha smala yn does. Na'r unig bethau sicr mewn bywyd ydy marwolaeth a trethu. Ond mae'r Beibl yn cyflwyno marwolaeth i ni mewn ffordd llawer mwy difrifol yn dydy. Fel yr hyn sydd yn ganlyniad naturiol i bechod, am yr hyn sydd yn ddinistriol yn byd ni byth ers y gwymp. Ond mae Iesu'n dod, mae o'n marw ar y groes ac yna'n codi yn fyw o'r bedd yn fuddugoliaethus, a thrwy hynny, mae o wedi concro marwolaeth unwaith am byth. Ac felly, i'r Cristion, bod marwolaeth yn mynd i fod yn byd ni, bod marwolaeth yn mynd i fod yn boenus pan mae o'n dod yn agos trwy anwyliaid a ffrindiau, mae agwedd y Cristion at farwolaeth yn mynd i fod yn wahanol oherwydd bod gynnon ni un sydd wedi mynd o'n blaena ni yn Iesu Grist. Un sydd wedi trechu marwolaeth trwy ei farwolaeth ar y groes, trwy ei atgyfodiad. Ac felly mae o'n gallu rhoi gobaith am fywyd tragwyddol i bob un sydd yn troi at fo mewn ffydd. Meddyliwch pa mor syfrdanol ydy hynny i ni sydd yn credu wedyn. Hyd yn oed pan da ni'n galaru, mae'r Beibl yn deud da ni ddim i alaru fel pobl sydd heb obaith. Hyd yn oed bod yn cyrff ni'n gallu dadfeilio a bod salwch a phoen corfforol yn gallu'n llorio ni, eto mae gynnon ni obaith tragwyddol oherwydd be mae'r arglwydd Iesu wedi wneud. A mae Paul yn dydi yn ei lythyr at y Corinthiaid wrth bwysleisio pa mor ganolog ydy atgyfodiad Iesu Grist, bron yn gwneud i ni feddwl beth petai Iesu heb atgyfodi? Beth petai Iesu heb gyflawni y gwaith yma roddwyd iddo fo? 1 Corinthiaid 15:14.
Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethir gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chwi. Ond be mae Iesu'n dweud? Mae rhaid i hyn ddigwydd. Mwyn i chi a fi allu etifeddu bywyd tragwyddol, mi oedd yn rhaid i Iesu farw, mi oedd rhaid i Iesu gael ei roi i'r bedd, mi oedd rhaid i Iesu godi fel bod y bedd yn wag. Ac o'r atgyfodiad ymlaen yn y Testament Newydd, mae yna obaith, mae yna edrach ymlaen, mae yna ddiolch bod Crist wedi cyflawni hyn. Ydych chi'n meddwl am farwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist, achos dyna ydy'r ffordd y dyliau ni fod yn cysylltu'r ddau beth, ynde? Mae atgyfodiad Crist yn ymwneud ar hyn sydd yn digwydd i chi a fi, os da ni'n credu ar ôl marwolaeth. Ac mae o'n wedi'n haro fi sawl gwaith. Da chi yn cofio'r hanes na'n Ioan 11, atgyfodiad Lazarus. A mae'r ddwy chwaer yn ei galar yn dydy, yn wylo. Ac mae Iesu mynd atyn nhw i'r foment fwyaf teimladwy a digalon yna, ac mae o'n datgan gwirionedd amdano fo'i hun. My fi yw'r atgyfodiad ar bywyd, medda fo. Mae hwnna yn wirionedd canolog un gobaith ni, pan mae'r byd yn mynd i weld dim byd ond tristwch a thywyllwch. A be mae'r Beibl yn ei egluro wrthon ni ydy, mae dyma drefn Duw, mae rhaid i hyn ddigwydd, mae rhaid i Grist wneud y pethau yma mwyn i ni ar yr ochr arall gael gobaith, gael hyd yn oed llawenydd yn bod ni'n marw, bod ni'n byw yng Nghrist. Ac yn anola, da ni'n gweld mae rhaid i hyn ddigwydd mwyn i gariad Duw gael i ddangos. Ges i y fraint rhai fis neu mwy yn ôl o fynd i brodas yn Awstria. A mae yna rhywbeth hyfryd yn does mewn gwrando ar ddarparwr a gwraig yn gwneud addunedau i'w gilydd. Yr ymrwymiad cyfamodol yna. O wedyn, pan da chi'n meddwl am y geiriau traddodiadol yma priodfab a priodferch yn ddeud wrth ei gilydd, mi fasach chi'n gallu deud bod yna elfen eitha depressing amdano fo. Chybod, ar ddwrnod y briodas, y diwrnod maen nhw wedi bod yn edrych ymlaen ato fo, maen nhw'n sôn am fod yn glaf, maen nhw'n sôn am dlodi ac am adfyd. A mae rhywun yn meddwl, pam y pwyslais yna? Ond mae darparwr a gwraig yn deud bod nhw'n mynd i garu gilydd mewn tlodi ac adfyd a salwch. Pam? Achos dyna lle mae gwir gariad yn disgleirio, ynde? Mae caru rhywun pan maen nhw yn bod yn ddymunol ac yn gwneud beth ydych chi eisiau nhw'n wneud yn eitha hawdd. Mae cariad go iawn yn ymrwymo i berson pan mae o'n anodd. Pan nad ydy pob peth yn ddisglair. A beth da ni'n weld yn y Beibl ydy bod cariad Duw yn disgleirio ar y foment fwyaf tywyll ohonyn nhw i gyd, lle mae fab annwyl o yn marw ar y groes. A be mae'r Beibl yn dweud ydy yn fanna da ni'n gweld mawredd cariad Duw, achos mae Crist yn marw o'i wirfodd, mae cynllun Duw yn cael ei gyflawni mwyn achub pechaduriaid. Pan oedda ni yn elynion mae Crist yn mynd i'r groes. Ydych chi sylwi ar ddiwedd y darlleniad? Adnod 56. Ond digwyddodd hyn oll fel y cyflawnid yr hyn a ysgrifennodd y proffwydi. Yna gadawodd y disgyblion ef bob un a ffoi. Mae'n cymal bychan ydy hwnna reit ar ddiwedd adnod 56. Ond mae ffrindiau, disgyblion Crist, i gyd yn troi cefn, yn mynd. Fysa chi'n gallu deud yn achub i crwyn ei hunain. Sut da ni'n ymatab pan mae ffrindiau'n gadael ni lawr? Yn troi cefn yna ni, yn torri a ddewidion.
Ydych chi rioed wedi cael yr ymdeimlad yna o, wel, stwffio nhw ta? O'n i'n meddwl bod hein yn ffrindiau i mi, wel, dwi'n mynd i drystio nhw eto, dwi'n mynd i helpu nhw eto. Dyna sydd yn reddfol i ni, ynddo? Mae'r arglwydd Iesu, bod y disgyblion yma wedi ei adael o ar ei ben ei hun, mae dyma'r disgyblion o ddim yn gallu parhau weddio hefo fo chydig funudau nghynt yn yr ardd, bod Pedr yn ei wadu fo, eto, mae Crist, oherwydd ei gariad, yn mynd i'r groes drostyn nhw. Does na ddim cariad rhagorach na hyn. Does na ddim cariad mwy rhyfeddol na hyn, ac mae o'n gariad ddim wedi ymddangos mewn amser yn yr ardd. Mae o'n gariad yr oedd Crist wedi amlygu ac wedi dysgu amdano fo, ac mae'r Beibl yn sôn amdano fo cyn creu y byd. Ac i chi a fi bore yma, mae o'n gariad sydd yn pwyso arna ni. Trowch at Grist. Dowch ato fo. Dowch ato fo hyd yn oed yn eich euogrwydd. Hyd yn oed yn eich dryswch. Hyd yn oed os ydych chi yn styfnig a bod eich calonnau chi yn teimlo yn oer. Mae'r cariad yma ar groes Calfaria yn y bedd gwag yn pefrio. A trwy'r newyddion da, mae Crist sydd yn fyw yn galwch i chi ato fo ac yn deud, dowch, trowch gefn ar eich hunanoldeb, ar eich styfnigrwydd. Dowch i fyfyrio arna i, ar be dwi wedi gyflawni, a pam ydw i wedi gwneud y pethau yna. Go brin y bydd neb yn marw dros yn cyfiawn, efallai y ceir rhywun yn ddigon dewr i farw dros dyn da, meddai Paul yn Rhufeiniaid 5. Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni, chi'n gwybod wedi diwedd yr adnod, yw bod Crist wedi marw drosom pan oedd ddim yn dal yn bechaduriaid. Wel, dwi'n siŵr, wrth i ni orffan, bod yna bethau yn bywydau ni weithiau trwy gelwydd yr un drwg sy'n gallu gwneud i ni ama a meddwl, dwi'n mynd heiddi cariad Duw. Ac mewn ffordd, mae'n elfen o wirionedd yn un, dos o neb yn ni'n heiddi cariad Duw. Ond mae gariad o'n dod ato ni yng Nghrist trwy ras. Ac mae'r newid yn deud, mae Duw yn gwybod am eich hanes chi. Mae'n gwybod am eich pechodau yr ydych chi'n ymwybodol ohonyn nhw, a rhai ydych chi'n anymwybodol ohonyn nhw, ac mae Crist dal wedi talu'r pris. Dewch felly, fel ag yr ydych chi. Plygwch i'r brenin, plygwch i'r brenin ddaeth yn isel, ddaeth yn was, wrth iddo fo farw ar groes ar Galfaria. Dowch i dderbyn y cariad pur yma sydd i ni. Y cariad arweiniodd Crist i'r groes. Do na ddim ffordd arall. A diolch i Dduw bod Crist wedi bod yn barod i fynd yna, i'r groes, i'r bedd, ac i goncro marwolaeth drosom ni. Clod ac ogoniant i'w enw. Amen. Da ni am ddiweddu bore yma yn canu am farwolaeth Crist. Ar hyn mae marwolaeth Crist wedi i ddangos i'r byd ac be mae o'n ei olygu i bawb sydd yn credu ynddo fo. Caid modd i faddau beiau a lle i guddio pen. Yng nghlwyfau dyfnion Iesu fi'n gweidi ar y pren. Anfeidrol oedd ei gariad, anrheithol oedd ei gyr, wrth farw dros bechadur o dan yr hoelion dyr.
bydde di ddiw tangnefedd. Yr hwnna ddig yn ôl oddi wrth y meirw ein harglwydd Iesu, bugail mawr y defaid trwy waed y cyfamod tragwyddol. Eich cymhwyso a phob daioni mwyn i chi wneud ei ewyllu sef. A bydde di ddolunio nom yr hyn sydd gymeradwy ganddo trwy Iesu Grist, i'r hwn y byddo'r gogoniant byth bythoedd. Amen.